اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إنا نسألك ثباتا في الأمر، وعزيمة على الرشد، وتوفيقا وصلاحا ورشادا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا. اللهم وفقنا لكل عمل صالح ترضاه عنا يا كريم. أما بعد أيها الإخوة، نستكمل ما كنا ابتدأناه في الدرس الماضي من الاستقامة على طاعة الله عز وجل والمواصلة في طريق الخير. فكنا تحدثنا بالأمس عن عدة أمور، واليوم إن شاء الله نستكمل هذه الأمور. والملاحظ أن كثير من الناس يتحسن حالهم في رمضان، فتجدهم يقبلون على القرآن وعلى المساجد وعلى الخير وعلى الصدقة وعلى الصيام وعلى القيام، فتجد فيهم تحسنا، وهذا فضل من الله عز وجل. لكن للأسف أن بعض الناس بعد رمضان يضعف كثيرا ويقل هذا الخير، ولا تجده بنفس الحال الذي كان عليه في رمضان أو قريبا منه. والذي ينبغي أن نستمر بنفس هذا الطريق. ليس شرطا أن نكون بنفس الحال من القيام من الصيام، لكن أن يكون حالنا بعد رمضان متصل بحالنا في رمضان، وأن تكون الأعمال الصالحة مستمرة حتى بعد رمضان. فالإنسان يصيبه فتور، وقد ربما يجد في نفسه ضعفا، فيحتاج أن يستمر في هذا الطريق، ويحتاج أن يواصل بطاعة الله عز وجل. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jemaah yang kami muliakan, pada kesempatan sore hari ini insyaallah kita akan melanjutkan pembahasan kita yang telah kita mulai tadi pagi dan juga pada hari-hari sebelumnya, yaitu pembahasan tentang masalah bagaimana kita ini bisa istiqamah dan juga bisa terus melanjutkan amalan yang selama ini kita kerjakan pada bulan Ramadan. Jemaah rahimani wa rahimakumullah, setelah beliau membaca khutbatul hajah, kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala tetapkan beliau di atas kebenaran, dan juga supaya Allah Subhanahu wa taala berikan azm, keinginan kuat untuk selalu mengerjakan kebaikan dan amal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang selama ini beliau kerjakan pada bulan Ramadan. Dan juga beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala keridhaan dan memuji Allah Subhanahu wa taala atas keridhaan yang Allah berikan, baik sebelumnya, setelahnya, ataupun saat ini. Dan juga beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal-amal kita yang selama ini kita kerjakan pada bulan Ramadan ini. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah berikan taufik kepada kita untuk selalu bisa mengerjakan amal-amal kebajikan walaupun setelah selesai bulan Ramadan. Jemaah rahimani wa rahimakumullah, beliau mengatakan, banyak dari manusia kaum muslimin keadaannya itu membaik ketika dalam bulan Ramadan.
Ini adalah sesuatu yang bisa kita lihat, sesuatu yang bisa kita rasakan. Bagaimana kaum muslimin keadaannya pada bulan Ramadan itu membaik. Salatnya, puasanya, baca Qur'annya, sedekahnya, dan yang lainnya dari amal-amal kebajikan. Akan tapi sangat disayangkan, kata beliau, kita jumpai banyak dari kaum muslimin setelah lewat darinya bulan Ramadan, keinginan kuat tadi, amalan-amalan yang ia kerjakan yang sangat banyak tadi, itu melemah ketika selesai bulan Ramadan. Padahal seharusnya, kata beliau, hendaknya kita jaga kesemangatan yang selama ini kita kerjakan, dan juga keinginan kuat yang selama ini kita dapatkan pada bulan Ramadan ini, sehingga pada bulan-bulan setelahnya itu masih sama semangatnya, ataupun kalau kurang maka tidak jauh-jauh dari kesemangatan yang kita dapatkan pada bulan Ramadan. Dan selayaknya bagi kita untuk berusaha pada bulan-bulan setelah Ramadan, amalannya hampir sama dengan bulan Ramadan. Yang tadinya baca Quran sangat sering, kemudian pada bulan Ramadan atau pada bulan setelah Ramadan lebih tidak sering. Yang sholatnya tadinya 11 rakaat, sholat malamnya, maka setelah Ramadan lebih sedikit, tidak mengapa. Akan tapi senantiasa kita berusaha untuk seperti yang kita kerjakan pada bulan Ramadan. Karena jamaah rahimani wa rahimakumullah, amal perbuatan itu wajib kita laksanakan walaupun setelah selesai bulan Ramadan. Terkadang, kata beliau, sebagaimana kita jelaskan tadi pagi, bahwasanya manusia terkadang menimpanya kefuturan, menimpanya kelemahan, menimpanya kebosanan. Ini sesuatu hal yang wajar, setiap manusia pasti mengalaminya. Semua kalangan, baik ulama ataupun orang-orang biasa, mubtadiin, orang-orang yang baru belajar, semuanya merasakan hal-hal ini. Terkadang dia berada di keadaan yang sangat semangat, di puncak kesemangatan untuk belajar, menuntut ilmu, beribadah, dan yang lainnya. Tapi ketahuilah bahwasannya suatu saat pasti akan datang kepadanya apa? Rasa malas atau rasa lemah, kemudian tidak semangat lagi. Seperti yang kita jelaskan tadi pagi, apabila keadaan kita demikian, maka usahakan jangan sampai kita terjatuh dalam kemaksiatan atau malah berbalik 100%, kita menjadi orang-orang yang tidak baik, tidak seperti yang sebelumnya. Oleh karena itu, jamaah rahimani wa rahimakumullah, kata beliau, kita butuh untuk melanjutkan amal ibadah yang selama ini kita kerjakan pada bulan Ramadan. Kita butuh untuk melanjutkan dan terus melaksanakan amal yang selama ini kita kerjakan pada bulan Ramadan. Karena itulah yang bisa menjaga diri kita. Itulah yang bisa menjaga kita untuk berbuat kemaksiatan dan juga إن حياة المسلم ينبغي أن تكون موصولة بالله عز وجل في رمضان وفي غير رمضان، فيكون المسلم متصلا بالله عز وجل، مراقبا لله، مستقيما على طاعته. عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه أنه أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قاله النبي عليه الصلاة والسلام: قل آمنت بالله ثم استقم. قل آمنت بالله ثم استقم. استقم. وقال الله عز وجل للنبي عليه الصلاة والسلام: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. فلما نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم اجتهد في طاعة الله، وقام وأحيا الليل عليه الصلاة والسلام، حتى قال عنها وعن أخواتها: شيبتني هود وأخواتها. هذه الآية في سورة هود: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. النبي عليه الصلاة والسلام لما نزلت هذه السورة وغيرها من السور ظهر الشيب في شعره عليه الصلاة والسلام،
وهو يحمل هذا الهم العظيم، الاستقامة والاستمرار في هذا الطريق وهذا الخير وهذا الهدى وهذا الخير العظيم. فإذا نحن ينبغي ويجب علينا أن نستقيم في كل حياتنا، وأن نربط علاقتنا مع الله عز وجل في كل حالاتنا وفي كل أوقاتنا وفي كل أماكننا. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. نحن نرتبط مع الله مباشرة، ونعامل الله ونراقب الله ونتقي الله ونخشى الله. هذا حال المؤمن، حال المسلم، ينبغي أن يكون مراقبا لله عز وجل. وإذا حصل خطأ أو هفوة أو تقصير أو ذنب علينا أن نرجع إلى الله، علينا أن نتوب ونستغفر ونجدد التوبة، فباب التوبة مفتوح. في المقابل لا يجوز لنا أن نتعمد أن نقع في المعاصي أو أن نقع في الزلل أو أن نقع في الإثم، ألا نتعمد. لكن إذا حصل منا تقصير أو حصل منا خطأ عندئذ نرجع إلى الله. قال الله عز وجل: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. استعذ بالله. نزغ الشيطان وسوسته، يوسوس ويزين لك الحرام ويزين لك المعصية حتى تقع فيها. وإما ينزغنك، يأمرك الشيطان أو يدعوك أو يزين أو يوسوس لك المعصية، فاستعذ بالله، التجئ إلى الله واحتمي بالله واعتصم بالله، إنه هو السميع العليم. ثم يقول عز وجل: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. إذا مسهم هذه الوسوسة وهذا التزيين من الشيطان يتذكرون الله ومراقبة الله، يتذكرون الجزاء، الجنة التي تنتظر الصابرين، ويتذكرون النار التي تنتظر العصاة والمجرمين. تذكروا فإذا هم مبصرون. مبصرون يعني كأنهم رأوا، نظروا إلى أن هذا تزيين من الشيطان، وأن هذا وسوسة، وأن هذا طريق يؤدي إلى الضلال. ثم يقول عز وجل: وإخوانهم يمدونهم في الغي. إخوانهم ولا الشياطين الذين يوسوسون لهم. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. إخوان هؤلاء الشياطين إذا وسوسوا لهم مباشرة يتمادوا معهم ويذهبوا معهم ويستجيبوا لهم. لذلك الله يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. لا تتبعوا خطوات الشيطان. الشيطان يأتي لك في البداية لا يقول لك افعل حرام، بل يأتي وسوس لك في البداية شيء بسيط، خطوة ثم خطوة ثم خطوة. فالله سماه خطوات الشيطان بالتدرج حتى يوقع الإنسان في المعصية. هدف الشيطان في الدنيا أن يضل الإنسان، أن يفسد عليه دينه، أن يجعله يخسر آخرته. الشيطان ما خلق إلا جند نفسه، قال: فبعزتك، يقول لله، لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
هذا الشيطان يقسم يقول بعزتك يا الله أني سأضل الناس كلهم حتى يدخلوا النار معه إلا عبادك منهم المخلصين الذين يخلصون لله الذين يرجعون إلى الله. قال الله عز وجل قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا حال المؤمن إذا زين له الشيطان يستعذ بالله ويلتجئ إلى الله ويحتمي بالله، والله سبحانه وتعالى لا يتركه. أنت الآن تجاهد نفسك، أنت تجاهد نفسك، والله عز وجل يقول والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Keadaan seorang muslim, kehidupan seorang muslim senantiasa harus ittisal dengan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa harus bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Wajib kehidupan seorang muslim untuk senantiasa ingat dengan Allah Subhanahu wa taala dan ada ikatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik dalam bulan Ramadan ataupun pada bulan-bulan yang lainnya. Wajib bagi orang tersebut untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wajib untuk istiqamah di atas ketaatan tersebut. Diriwayatkan dalam sebuah hadis dari Sufyan radhiyallahu anhu bahwasanya beliau datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qul li fil Islam la as'alu ahadan ghairak." Wahai Rasulullah, katakan kepadaku dalam Islam ini yang nanti saya tidak akan bertanya lagi kepada selainmu. Maka Rasulullah SAW mengatakan, Qul amantu billah tsumma istaqim. Katakanlah, saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian istiqomahlah di atas ucapan tersebut. Dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, Fastaqim kama umirta. Beristiqomahlah engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana engkau telah diperintahkan oleh Rabb-Mu. Maka jemaah rahimani wa rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini, fastaqim kama umirta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung menghidupkan malam-malamnya, langsung beribadah dengan ibadah yang sangat banyak. Sampai diriwayatkan dalam sebuah hadis bahwasanya hal tersebut membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beruban. Ini menunjukkan bahwasanya beliau adalah orang yang sangat beristiqomah dalam ibadahnya. Ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan, maka langsung beliau kerjakan perintah tersebut tanpa harus berdalih. Jemaah rahimani wa rahimakumullah, wajib bagi kita untuk istiqomah di kehidupan kita ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Katakanlah, sesungguhnya salatku dan juga sembelihanku dan juga hidupku hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib bagi seorang muslim dalam masalah ini senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa menghadirkan ihsan di dalam dirinya sehingga dia bisa beristiqamah dalam setiap amal yang telah ia kerjakan. Akan tapi jamaah rahimani wa rahimakumullah, apabila terjadi sebuah kesalahan, ketidaksengajaan, maka orang tersebut, orang-orang yang ciri orang-orang yang beristiqomah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala, apabila terjadi sebuah kesalahan tanpa disengaja, maka hendaknya dia selalu atau langsung bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu ia perbaiki taubatnya, selalu ia perbaharui taubatnya, dan juga ia tutup taubat tersebut dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang tadi kita jelaskan bahwasanya istighfar itu termasuk tanda-tanda diterimanya amal seorang hamba dan bisa menambal kejelekan amal tersebut. Karena jamaah rahimani wa rahimakumullah, pintu taubat ini selalu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Pintu taubat masih selalu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka ketika terjadi kesalahan, wajib bagi seorang hamba untuk selalu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak boleh bagi seseorang untuk sengaja dalam mengerjakan kesalahan. Akan tapi apabila tidak sengaja mengerjakan kesalahan, hendaknya dia langsung bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah." Dan apabila syaitan membisikkan kepadamu dengan gangguan-gangguan, maka hendaknya kalian langsung beristi'adzah kepada Allah Subhanahu wa taala, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika syaitan la'anahullah menghiasi kepada kalian kesalahan-kesalahan, menghiasi kepada kalian perbuatan-perbuatan salah supaya kalian mengerjakannya, maka ketika itu pula langsunglah beristi'adzah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala dari was-was syaitan tersebut. Karena sifat syaitan ini dijelaskan oleh beliau adalah selalu membuat sesuatu yang haram itu bagus. Selalu menghiasi perbuatan-perbuatan yang salah. Ini adalah sesuatu hal yang ma'ruf bagi kita semuanya. Bagaimana syaitan itu merubah khamr yang sangat jelek menjadi apa? Sesuatu yang sangat bagus. Perbuatan zina yang keji menjadi sesuatu perbuatan yang bagus. Dan yang lainnya dari perbuatan-perbuatan jelek, semua disulap oleh syaitan menjadi sesuatu yang baik di kalangan manusia atau di mata manusia. Tugas syaitan tersebut sudah dijelaskan tadi, bahwasanya itu adalah memperbagusi perbuatan maksiat sampai seseorang hamba terjatuh di dalamnya. Maka ketika itu jamaah rahimani wa rahimakumullah, hendaknya kalian langsung meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dan minta isti'adzah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa apabila ditimpa sesuatu kejelekan dari syaitan, ditimpa was-was dari syaitan, maka mereka langsung ingat, fa idahum mubsirun, maka ketika itu pula dia langsung ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tahu bahwasanya ini adalah godaan syaitan, ini adalah was-was dari syaitan. Kemudian ia istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian ikuti khutuwatus syaitan, tipu dayanya syaitan. Ketika syaitan mengganggu seorang hamba, menghiasi amalan jelek untuk hamba tersebut, maka syaitan tidak langsung mengatakan kerjakan kejelekan ini, kerjakan maksiat ini, kerjakan kesalahan ini, tidak. Akan tetapi syaitan mempunyai khutuwat, mempunyai silsilah, mempunyai cara yang sangat lembut. Pertama dihiasi kejelekan, setelah itu diberikan was-was kepada hatinya bahwasanya kejelekan tersebut adalah hal yang bagus. Setelah itu baru syaitan mengatakan jatuhlah engkau di dalam jurang tersebut. Tidak mungkin syaitan langsung mengatakan berzinalah engkau. Setelah kita keluar dari masjid kemudian mengatakan berzinalah engkau, tidak mungkin. Akan tapi syaitan apa? Menghiasi dahulu. Ada mukaddimahnya. Sehingga seorang hamba merasa perbuatan itu bagus, kemudian ia terjatuh di dalamnya. Supaya apa? Supaya seorang hamba terjatuh di dalam kesalahan dunia dan akhirat, dan juga merusak dunia hamba tersebut dan juga akhirat hamba tersebut. Karena jemaah rahimani wa rahimakumullah, beliau menjelaskan bahwasanya syaitan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tugasnya hanya satu, yaitu untuk menyesatkan manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala fa bi'izzatika la'aghwiyannahum ajma'in. Syaitan mengatakan, maka dengan kemuliaanmu wahai Allah Subhanahu wa taala, saya akan sesatkan mereka, yaitu manusia seluruhnya, sampai mereka semua masuk bersamaku di dalam nerakamu. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, la'amla'anna jahannama minka wa mimman taba'aka ajma'in. Saya akan penuhi engkau, saya akan penuhi neraka jahanamku darimu dan dari orang-orang yang mengikutimu. Engkau dan orang-orang yang mengikutimu akan saya penuhi neraka jahanam denganmu. Maka jamaah rahimani wa rahimakumullah, sekali lagi Syekh mengulangi, apabila terjadi sebuah was-was dari syaitan mulai menggoda kita, maka hendaknya kita langsung beristi'adzah kepada Allah Subhanahu wa taala, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita
biasakan diri kita untuk melawan. Ketika ada syaitan yang memberikan was-was kepada kita untuk mengerjakan kejelekan, biasakan diri kita untuk melawan. Untuk selalu mengawasi hati kita, mengawasi diri kita, dilawan kesalahan-kesalahan tersebut dan dilawan godaan-godaan syaitan tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Dan orang-orang yang berjihad di jalan kami dan orang-orang yang bersemangat di jalan kami untuk melawan gangguan-gangguan syaitan, maka lanahdiyannahum subulana, kami akan memberi tunjuk kepada orang tersebut terhadap jalan kami. Ketika syaitan mengatakan kerjakan ini, kerjakan itu dari kemaksiatan, maka lawanlah itu. Berjihadlah di atas itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan petunjuk dari hal tersebut. قال الله عز وجل وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. ذكر الله في هذه الآيات من صفات المتقين، وذكر الجنة التي أعدها للمتقين أولا، ثم ذكر من هم المتقون فقال الذين ينفقون في السراء والضراء. المتقون الذين ينفقون في السراء يتصدقون، يخرجون أولا زكاة أموالهم، وينفقون النفقة الواجبة والنفقة المستحبة، ويزيدون على ذلك بأنهم يتصدقون. الذين ينفقون في السراء والضراء، في حال يكون عندهم يعني أمورهم متيسرة، أو في حال الضراء يعني في حال الشح والبخل والفقر. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ، الذين يكظمون الغيظ بمعنى أنهم يتحلون بالخلق الحسن، فالذي يسيء إليهم لا يقابلون الإساءة بالإساءة، بل يدفع بالتي هي أحسن. فالذي يخطئ عليه أو يعني يسبه لا يقابل السيئة بالسيئة، بل يدفع بالتي هي أحسن. قال الله عز وجل ادفع بالتي هي أحسن، فلذلك هذا حالهم. والكاظمين الغيظ يصبرون ويتحلون بالخلق الحسن، بكل خلق حسن. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، يعفون عن الناس إذا أحد أخطأ عليهم أو كان لهم حق عند آخر، يعفون ويسامحون ويصفحون، والله يحب المحسنين، والله يحب الذين يعفون. قال الله عز وجل فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. ومن يعفو عن الناس يعفو الله عنه، ومن يسامح الناس يسامح الله. وفي ليلة القدر الله سبحانه وتعالى يغفر ويعفو عن كثير من الناس، ونجد بعض الناس لا يعفو عن الناس، الذي له مظلمة عند شخص
أو بينهم خلاف تجده يحمل في قلبه ويحمل الحقد ويحمل هذا الشر في قلبه، فيحرق نفسه وقلبه ويحرق أعماله. فليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ثم ذكر الصفة الرابعة من صفات المتقين فقال: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. إذا وقعوا في معصية بغير قصد أو وسوس لهم الشيطان حتى أوقعهم في معصية وهم لا يريدون هذا، ذكروا الله، يذكرون الله وينتهون ويكفون عن هذه المعصية. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، يذكرون الله عز وجل ويستغفرون الله عن هذا الذنب ويندمون ويعزمون في قلوبهم أنهم لا يعودون إليه مرة أخرى. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. قال الله عز وجل: أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم. إذا كان هذا حالهم فليبشروا بالمغفرة من الله عز وجل. فالله عز وجل غفور رحيم، والله عز وجل كريم، يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. وفتح لنا باب التوبة، نتوب إلى الله ونرجع. والنبي عليه الصلاة والسلام هو المعصوم عليه الصلاة والسلام. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام كان يقول: أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إلى الله وأستغفره في اليوم أكثر من 70 مرة. وهو من عليه الصلاة والسلام يتوب أكثر من 70 مرة، ونحن كم مرة؟ أنا وأنت كم مرة؟ نحن يحتاج نرجع نحاسب أنفسنا، نحن لسنا معصومين. هذه الإنسان الحمد لله إن كان الله سبحانه وتعالى وفقه لأنه لا يقع في الحرام، لكنه يحتاج مع ذلك أن يتوب، يحتاج أن يجدد التوبة والرجوع إلى الله حتى يلين قلبه وحتى يجد حلاوة الإيمان. يحتاج أن نتوب ونجدد التوبة في كل يوم. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين، وأن يجعلنا من التائبين الأوابين، إنه جواد كريم. Kemudian beliau menyebutkan sebuah ayat di dalam surat Al-Imran, mulai ayat yang ke-133 ya. Dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang sifat orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum," dan bersegeralah untuk menuju ampunan dari Rabb kalian, wa jannatin arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin, dan surga yang luasnya melampaui langit dan bumi yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa itu orang yang bertakwa? Sifatnya yang pertama adalah alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra, yaitu orang-orang yang berinfak, mengeluarkan infak baik dalam keadaan ia senang, baik dalam keadaan ia lapang, ataupun dalam keadaan ia tidak demikian. Baik ketika ia mengeluarkannya dalam keadaan suka, dalam keadaan diberikan kelapangan harta, ataupun tidak demikian. Sifat orang tersebut adalah mengeluarkan infak, baik infak atau zakat yang wajib ataupun zakat yang mustahab. Semuanya dikeluarkan oleh orang tersebut. Ini sifat yang pertama, yaitu orang-orang yang menginfakkan hartanya dalam keadaan susah maupun tidak susah. Kemudian yang kedua adalah
Al-kadhimin al-ghaidh, orang-orang yang menahan amarahnya. Orang-orang yang menahan amarahnya ini adalah sifat orang-orang yang bertakwa. Yaitu ketika mungkin ada kesalahan yang dikerjakan saudaranya kepadanya, ataupun saudaranya pernah hutang kepadanya, mempunyai hak yang wajib dituntut, maka ketika itu walaupun ia mampu meluapkan amarahnya, dia senantiasa menahan amarah tersebut. Dia maafkan, dia tidak membalas kejelekan dengan kejelekan. Akan tapi ia seperti yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, idfa' billati hiya ahsan. Ia membalas kejelekan tersebut dengan kebaikan. Itu sifat yang kedua. Kemudian sifat yang selanjutnya adalah wal 'afina 'anin nas, selalu memaafkan manusia. Ketika terjadi kesalahan, maka orang-orang yang bertakwa tersebut selalu memaafkan orang tersebut. Karena jemaah rahimani wa rahimakumullah, manusia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk saling memaafkan, bukan saling menendam. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadisnya, barang siapa yang memaafkan manusia, maka Allah Subhanahu wa taala akan memaafkannya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala atau kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaknya kalian selalu mudah untuk memaafkan saudara-saudara kalian. Terlebih pada bulan Ramadan ini, pada malam Lailatul Qadar ini, Allah Subhanahu wa taala banyak sekali mengampuni dosa-dosa hambanya. Selalu Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa hambanya. Maka Allah contohkan kepada manusia bagaimana Allah Subhanahu wa taala Maha Pemaaf. Maka begitu pun kita seharusnya yaitu selalu mudah memaafkan kesalahan-kesalahan saudara kita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Dan Allah Subhanahu wa taala cinta orang-orang yang berbuat ihsan. Apa yang kita sebutkan tadi dari orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya, kemudian selalu menahan amarahnya, dan orang-orang yang selalu memaafkan kesalahan-kesalahan manusia, itu adalah di antaranya juga bisa kita sebut orang tersebut adalah orang yang selalu berbuat ihsan. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian termasuk sifat orang-orang yang bertakwa juga, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim. Tentu orang yang bertakwa tidak serta-merta atau tidak selalu di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang mereka terjatuh di atas kesalahan, terjatuh di atas kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi orang tersebut apabila terjatuh di atas kesalahan, maka dia langsung ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, langsung berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, langsung minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berhenti dari kesalahan tersebut. Dan senantiasa orang tersebut merasa menyesal dan berkeinginan kuat untuk tidak melanjutkan kesalahan tersebut. Itu adalah sifat orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kemudian beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Mereka itulah yang sifatnya sudah kami sebutkan tadi, adalah contoh atau ciri-ciri orang yang akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala beserta surganya yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya, dan itu adalah sebaik-baik ganjaran bagi orang-orang yang bertakwa. Oleh karena itu jamaah rahimani wa rahimakumullah, apabila seseorang hamba setelah selesai Ramadan begitu keadaannya seperti yang kita sebutkan tadi, maka absyir bil khair, maka kabar gembira bagi orang tersebut dengan kebaikan. Itu merupakan tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala cinta kepadanya dan tanda-tanda amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila beliau mengulang lagi, apabila kesalahan muncul, maka hendaknya orang tersebut langsung bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala selalu membentangkan, membuka pintu taubat pada malam hari untuk menerima kesalahan orang-orang yang bekerja pada siang hari. Dan Allah Subhanahu wa taala membuka pintu taubat pada siang hari untuk menerima taubat orang yang berbuat salah pada malam hari.
Senantiasa Allah Subhanahu wa taala buka pintu taubat dan senantiasa Allah Subhanahu wa taala perintahkan hambanya untuk bertaubat kepadanya. Allah mengatakan, "Ya ayuhan nas, tubu ilallahi jami'an wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal muslimun." Dan taubatlah kalian semua wahai orang yang beriman supaya kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita untuk senantiasa bertaubat kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah mengatakan, "Bertobatlah kalian, beristighfarlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala wahai manusia. Karena sesungguhnya aku," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala pada tiap harinya lebih dari 70 kali." Itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak kita ragukan bagaimana beliau di atas kebaikan, bagaimana beliau di atas ketaatan, bagaimana beliau dalam meninggalkan kesalahan-kesalahan dan juga kemaksiatan-kemaksiatan. Bahkan kita katakan bahwasanya beliau adalah orang yang maksum. Beliau adalah orang yang tidak mungkin melaksanakan kejelekan, tidak mungkin maksum dari perbuatan-perbuatan maksiat. Maka bagaimana dengan kita, orang yang penuh dengan kesalahan? Hendaknya senantiasa kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan manisnya keimanan. Supaya kita mendapatkan hati yang lembut. Supaya hati kita hati yang mudah menerima kebaikan dan juga ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semua yang berada di sini, Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. المسلم يرجو الله أن يختم له بخير ويسأل الله حسن الختام، وهو دائما يخشى أن الله سبحانه وتعالى يقبضه إلا على خير وطاعة، فيسعى أنه يكون في حياته كلها على استقامة، على صلاح، على صلاة، على ذكر، على استغفار، على أن يكون قريب من الله عز وجل. لأن موعد الرحيل لا ندري متى، موعد الإنسان متى يرحل من الدنيا لا ندري. الموت يأتي فجأة، والإنسان لا يدري متى يلقى ربه. ومن كان هذا حاله عليه أن يكثر الاستعداد. إذا كنا لا ندري متى نقابل الله عز وجل علينا أن نكثر من الاستعداد، نكون مستعدين في كل يوم، مستعدين. إذا أتى الموت يكون إنسان مستعد. وكان بعض السلف حالهم كل يومه ذكر لله واستغفار وصلاة وانشغال مع الله سبحانه وتعالى، فلو أتى إليه ملك الموت لما استطاع أن يزيد شيئا. يعني كل يومه في صلاة، محافظ على الصلوات، على قراءة القرآن، على العلم، على ذكر الله، على الصدقة، على الإحسان، على التعامل، على الصدق. ولو كان في عمله أو في سوقه أو في وظيفته أيضا يكون صادقا مخلصا تقيا أمينا. هكذا ينبغي أن يكون حال المسلم الذي يرجو أن يختم الله له بخير. أحد الإخوة اليمنيين قبل 3 أيام انتقل إلى الله سبحانه وتعالى، توفي فجأة. كان في سفر، سيارته انقلبت به ثم توفي مع زوجته. نزل الخبر علينا كالصاعقة، لا ندري هل هو صحيح أو غير، يعني كيف حصل هذا فجأة وكيف بهذه السرعة. فوقع في النفس موقعا عظيما، وأثر سبحان الله أثر عظيما على الجميع، لأن الموت يأتي بغتة لا ندري متى يأتي. ولكن هذا الرجل كان صالحا حافظا للقرآن
وحافظا للصحيحين وحافظا للسنن وحافظا للمسانيد وحافظا للمستدركات وحافظا للزوائد وحفظ كل ما يمكن حفظه من كتب الحديث. كان صالحا ورعا زاهدا تقيا متواضعا طيبا، فترك أثرا عظيما في قلوب الناس، وأحبه الناس وتأثروا لموته ودعوا له وذكروه بالخير وصلوا عليه في أكثر من مسجد. في الموت عبرة، الموت فيه عبرة للإنسان أن يستعد لما يلقى، يستعد لما أمامه. فالذي أمامنا هو الحياة الحقيقية الذي في الآخرة. أما في الدنيا فالله سبحانه وتعالى قد ضمن لك رزقك وضمن لك عمرك، فما عليك إلا أن تسعى، لا تحمل هم ولا تكثر الهم في الدنيا، احمل هم الآخرة. ومن أصبح وهمه الآخرة جمع الله له شمله وجعل غناه بين عينيه وأتته الدنيا وهي راغمة، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: من أصبح وهمه الآخرة جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. راغمة يعني أتته غصبا عنها، ليس بإرادتها، بل هي مأمورة تأتيه الدنيا. إذن علينا نحمل هم الآخرة ونستعد للآخرة ونستعد للقاء الله عز وجل. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Beliau mengatakan seorang muslim wajib untuk senantiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menutup amal ibadahnya di atas kebaikan, dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Apabila senantiasa dia ingat hal tersebut dalam kehidupannya, maka dia akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan selalu di atas persiapan untuk bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa ia mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala karena dia ingin apabila dimatikan di atas husnul khatimah, dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kematian, jamaah rahimani wa rahimakumullah, tidak ada yang tahu kapan datangnya. Dan seorang muslim wajib untuk berkeinginan matinya di atas husnul khatimah. Oleh karena itu, kita jumpai para salafus saleh dulu. Mereka selalu di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, baik malam maupun siangnya. Mereka sibukkan diri mereka untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan salat, puasa, membaca Al-Qur'an, qiyamul lail, bersedekah dan yang lainnya. Bahkan muamalahnya pun, maisahnya pun mereka penuhi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila mereka sedang berada di dalam pasar, maka mereka bertransaksi dengan transaksi yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai kaidah-kaidah dalam jual beli. Sehingga dikatakan bahasanya malaikat maut tidak menjumpai sedikit pun celah dari orang tersebut. Karena apa? Selalu sibuk dengan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian beliau menjelaskan atau membawakan sebuah kisah, yang kisah ini sangat berpengaruh di kehidupan beliau. Bahwasanya sebelum 3 hari kemarin datang kabar kepada beliau bahwasanya salah satu saudara beliau atau kaum muslimin di Yaman itu mati secara tiba-tiba, kata beliau. Orang ini pergi bersama istrinya dan juga keluarganya. Tiba-tiba apa? Kendaraan yang beliau tumpangi ini terbalik, kemudian semuanya wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaah rahimani wa rahimakumullah.
Apakah kalian tahu siapa orang tersebut? Orang tersebut adalah seorang yang hafal Quran, yang hafal Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, seorang yang hafal semua sunnah-sunnah, seorang yang hafal Mustadrakat dan semua kitab-kitab hadis dan kitab-kitab yang bisa dihafal, semua dia hafal. Seorang yang sangat soleh, seseorang yang sangat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang sangat alim, seseorang yang sangat-sangat memiliki sifat-sifat orang-orang soleh. Maka kematian tersebut seakan-akan belum terjadi, kata beliau. Kematian orang tersebut seakan-akan masih belum jelas apakah benar-benar sudah mati atau belum, karena kesolehan orang tersebut. Maka kata beliau, kematian ini sangat berpengaruh kepada jiwa saya. Bagaimana orang-orang yang sebelumnya sangat sehat bisa jadi mati secara tiba-tiba karena sebuah kecelakaan ataupun yang lainnya. Maka jamaah rahimani wa rahimakumullah, kematian tidak ada yang tahu kapan terjadinya. Hendaknya kita senantiasa menghadirkan amal-amal soleh dalam kehidupan kita, supaya Allah Subhanahu wa taala cabut nyawa kita dalam keadaan kita di atas ketaatan tersebut. Jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian beliau mengatakan bahwasannya kematian itu merupakan sebuah ibrah, sebuah pelajaran. Kita bisa mengambil pelajaran dari sebuah kematian. Maka dengan kematian tersebut, seseorang hamba bisa beristi'dad, bisa menyiapkan bekal untuk menghadapi kematian tersebut. Adapun yang berkaitan dengan akhirat, jamaah rahimani wa rahimakumullah, adapun yang berkaitan dengan dunia, jamaah rahimani wa rahimakumullah, semuanya sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki kita, anak kita, dan juga yang lainnya yang berkaitan dengan dunia, Allah Subhanahu wa taala sudah menanggungnya. Adapun akhirat, jamaah rahimani wa rahimakumullah, itu adalah kehidupan yang hakiki, kehidupan yang sebenarnya. Maka wajib bagi kita untuk selalu memikirkannya. Jangan yang kita pikirkan hanya dunia dan dunia, kata beliau. Akan tapi pikirkanlah akhirat, karena kita tidak tahu bagaimana akhirat tersebut. Allah Subhanahu wa taala belum menjamin kita apakah kita masuk surga ataupun masuk neraka. Allah Subhanahu wa taala belum menjamin kehidupan kita nanti di akhirat, apakah kita bersama orang-orang yang bertakwa ataupun bersama orang-orang yang tidak bertakwa. Adapun dunia, Allah katakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sudah menjaminnya. Selama dia hidup di dunia ini, maka selama itu pula rezekinya akan datang kepadanya. Beliau membawakan sebuah hadis bahwasanya barang siapa yang akhirat adalah keinginannya, akhirat adalah sesuatu yang sangat ia inginkan, maka dunia akan datang kepadanya dalam keadaan ia tidak ingin. Dan barang siapa yang dunianya adalah keinginannya, maka dia tidak akan diberikan dari dunia ini kecuali yang telah Allah Subhanahu wa taala takdirkan kepadanya. Maka jamaah rahimani wa rahimakumullah, mari kita ingat-ingat lagi, mari kita tanamkan di dalam jiwa kita lagi bagaimana kita nanti setelah kita dimatikan dari dunia ini, karena itu belum ada yang menjaminnya. ونحن في ختام هذا الشهر علينا أن نحسن الختام، نحسن ختام هذا الشهر ونحسن الوداع. النبي عليه الصلاة والسلام يقول إنما الأعمال بالخواتيم، إنما الأعمال بالخواتيم. وعلامة أيضا من علامة القبول أن نحسن الختام ونحسن وداع هذا الشهر. فالله عز وجل له في نهاية هذا الشهر عتقاء من النار، يعتقهم ويكتب لهم الرحمة ويكتب لهم المغفرة ويكتب لهم مقعدهم من الجنة. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ما من أحد منكم إلا له مقعد من النار ومقعد من الجنة. ما من أحد إلا له مقعدان، مقعد من النار ومقعد من الجنة. فإذا أحسن العمل فمقعده من الجنة ينتظره، وإن أساء فله مقعده من النار والعياذ بالله. فإذا نحن الذين نصنع
مستقبلنا في الآخرة. وهذا رمضان أوشك على الانتهاء، علينا أن نحسن الوداع، وعلينا أن ندعو الله كثيرا ونستغفر ونسبح الله ونشكر الله على أن بلغنا، ونشكر الله عز وجل على أن عاننا أن صمنا، وعلى أن قمنا وقرأنا القرآن. فهذه نعمة عظيمة، علينا أن نستمر إلى بعد رمضان حتى يكتبنا الله عز وجل من الفائزين من المقبولين، حتى الله سبحانه وتعالى يرضى عنا في نهاية هذا الشهر ويعتقنا من النار. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من عتقائه من النار، وأن يجعلنا من أهل الجنة، وأن يجعلنا من الفائزين من المقبولين، وأن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، ويجعل سائر أعمالنا، ويجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، ويجعلنا من عباده المتقين من أوليائه الصالحين، إنه جواد كريم. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Kita semua sudah tahu bahwasanya kita sekarang berada di akhir bulan Ramadan. Oleh karena itu, wajib bagi kita untuk memperbagusi akhir ini. Wajib untuk memperbagusi penutupan ini dengan amal-amal yang soleh dan juga dengan menjauhi kemaksiatan-kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Innamal a'malu bil khawatim." Sesungguhnya amalan itu tergantung pada akhirnya. Dan juga jemaah rahimani wa rahimakumullah, termasuk tanda diterimanya amal seorang adalah baik pada akhirnya. Ketika akhir amalan seorang baik, maka itu merupakan tanda diterimanya amalan tersebut. Supaya Allah Subhanahu wa taala jadikan akhir bulan ini menjadi alamat tanda diterimanya amal kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya kita lebih semangat lagi pada akhir bulan ini. Allah Subhanahu wa taala atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tidaklah ada satu orang kecuali telah ditulis kepadanya tempat duduknya nanti, baik di surga ataupun di neraka. Maka barang siapa yang di dunia ini memperbagusi amalannya, maka dia tinggal menunggu tempat duduknya di surga. Dan barang siapa yang sebaliknya, maka sebaliknya pula apa yang ia dapatkan. Oleh karena itu, jamaah rahimani wa rahimakumullah, beliau menegaskan lagi, bagaimana seseorang manusia itu sendirilah yang bisa menentukan kehidupannya nanti setelah di dunia ini. Apabila dia berkeinginan untuk mendapatkan kehidupan yang baik di akhirat, maka di dunianya dia harus memperbaiki amalnya. Kemudian beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas apa yang telah Allah berikan kepada kita selama ini, terlebih di bulan puasa ini. Bagaimana pada bulan puasa ini Allah Subhanahu wa taala mudahkan kepada kita untuk beramal dengan amalan-amalan yang soleh. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita keinginan kuat atau kesemangatan untuk mengikuti salat tarawih, untuk berpuasa, untuk bersedekah, untuk menjalankan zakatul fitri dan juga yang lainnya dari amal-amal. Wajib kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena tanpa taufik dari Allah Subhanahu wa taala kita tidak mungkin bisa menjalankan seluruh amalan-amalan tersebut. Dan juga wajib bagi kita untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan-kesalahan atau kekurangan-kekurangan yang selama ini kita kerjakan dalam amalan-amalan kita. Karena itu semua merupakan nikmat yang sangat besar dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Supaya Allah Subhanahu wa taala jadikan kita termasuk orang-orang yang beruntung, orang-orang yang menang dalam menghadapi ujian ini, dan supaya Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya beliau minta kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala bebaskan kita dari api neraka dan juga jadikan kita termasuk penduduk surga. Dan juga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dan juga amalan-amalan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang soleh dan para wali, orang-orang yang soleh.
ما في شيء زيادة؟ بس دقيقة. أيها الإخوة، استمروا في الخير. أسأل الله أن يعينني وإياكم أن نستمر في هذا الخير، واستمروا مع إخوانكم في هذا المسجد، استمروا في المحاضرات، في الصلاة، في الاجتماعات هذه الطيبة مع هؤلاء الأخوة في هذا المسجد. استمروا، لا تنقطعوا. المؤمن مع إخوانه كالجسد الواحد، ومع إخوانه قوي. إذا ابتعد عن إخوانه صار ضعيفا، صار سهلا للشيطان وسهلا لنفسه الأمارة بالسوء، ويتخطفه الشهوات والشبهات. لكنه إذا كان مع إخوانه يصلي معهم ويحضر في المسجد ويلتقون في العلم، في الذكر، في الصلاة، في الاستغفار، يجتمعون في المحاضرة، يصير قويا ينفع الله به. فإذا هذا خير. الله سبحانه وتعالى جمعنا في هذا المكان لهذا الخير، لذكر الله ولتعليم كتاب الله وسنة النبي عليه الصلاة والسلام. فينبغي أن نستمر جميعا في هذا الخير، لا ننقطع حتى بعد رمضان. ينبغي أن تستمر الدروس ويستمر الحال كما هو إن شاء الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا إخوة متحابين، وأن يجعلنا إخوة يظلنا في ظله يوم القيامة، يوم لا ظل إلا ظله، ويحشرنا في جناته جنات النعيم على سرر متقابلين، إنه جواد كريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Dalam penutupan beliau menambahkan lagi, jemaah rahimani wa rahimakumullah, maka jemaah rahimahullah, hendaknya kita melanjutkan amal ibadah yang selama ini kita kerjakan pada bulan Ramadan. Jangan sampai kegiatan-kegiatan yang selama ini kita kerjakan di masjid ini berhenti. Hendaknya ada keterusannya, ada kesinambungannya, baik salat malamnya ataupun pelajaran-pelajarannya dan juga kajian-kajiannya. Hendaknya senantiasa diadakan, jangan sampai berhenti. Karena seorang muslim apabila berkumpul dengan muslim yang lainnya, maka akan menjadi kuat. Syubhat akan mudah untuk ditepis, dan juga syahwat juga begitu pula. Akan tapi apabila seorang muslim sudah mulai berpecah dari ikhwannya, dari saudaranya, pergi sendiri, ataupun tidak mau lagi berkumpul dengan saudara-saudara muslimnya, maka sangat mudah sekali syaitan untuk mengganggunya, untuk memberikan syubhat kepadanya, untuk membisikkan bisikan-bisikan kemaksiatan. Maka jemaah rahimani wa rahimakumullah, walaupun setelah selesai Ramadan, hendaknya kita masih tetap berkumpul di majelis taklim dan juga dari kegiatan-kegiatan yang lainnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengekalkan atau mengistimrarkan, mengkontinukan amalan-amalan kita ini, baik dalam taklim di masjid ini ataupun taklim di masjid-masjid yang lainnya. Karena itu sangat bermanfaat sekali bagi orang-orang yang berada jauh dari masjid ini. Pada akhirnya, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan kita adalah saudara-saudara yang saling cinta di dunia dan juga di akhirat nanti. Dan beliau minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan kita termasuk hamba-hambanya yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua hamba-hamba yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dan menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Demikian kata beliau kajian pada sore hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi beliau sendiri dan juga jamaah sekalian. Masih ada sedikit waktu untuk bertanya. Kalau ada yang mau bertanya, silahkan. Kalau ada pertanyaan? Ya, tidak ada ya? Oh, ada. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana hukumnya memberikan zakat fitri kepada
kepada fakir miskin yang tidak mengerjakan sholat. Saja. السؤال يا شيخ، السائل يقول: ما حكم صرف زكاة الفطر إلى الفقير ولكنه لا يصلي؟ Sama atau lam yasum? Puasa apa tidak, Pak? Enggak. La yasum, tidak puasa? Enggak. Kadang La yasum. kejawen orangnya, tapi terlalu fakir dan miskin itu. La yusalli wa la yasum, lakinnahu faqir jiddan. Tapi mengakunya muslim. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا الله المستعان. يعني فقير في الدنيا ونعوذ بالله من الفقراء من الخسارة في الآخرة أيضا. يعني في الدنيا فقير وفي الآخرة لا يصلي ولا يصوم. الله المستعان. فلا يعني الإنسان إذا خسر الدنيا لا يخسر الآخرة. يعني إذا كان في الدنيا فقير لا يكون في الآخرة فقير. يصلي، يصوم، يحافظ على صلاته، على صيامه، على قراءة القرآن، على ذكر الله. فمن الخسران العظيم أن نجمع الخسارتين. فهذا الرجل إذا استطعت أن تنصحه انصحه، ذكره بالله. يعني هذه الدنيا كم يوم سيذهب إلى الآخرة، ثم ماذا سيلقى؟ فانصحه. وهذه الزكاة إذا وجدت فقيرا مصليا صائما الأفضل أن تعطيه له، تعطي الزكاة الفطر له. إذا ما وجدت مصلي صائم ممكن تعطي هذا، لكن الأفضل أن تعطيها للذي يصلي ويصوم وهو فقير أو مسكين. Berkaitan dengan pertanyaannya, pertama, yang paling afdol adalah diberikan kepada orang fakir, miskin, tapi dia sholat. Ya, kalau ada. Tapi kalau tidak ada, tidak apa-apa diberikan kepada orang tersebut. Tapi beliau memberikan imbuhan, hendaknya seorang insan, seorang manusia ya, apabila di dunianya sudah fakir, tidak memiliki apa-apa, hendaknya dia memperbanyak amal ibadahnya, supaya tidak terkumpul dalam orang tersebut dua kehancuran, dua kemiskinan. Kemiskinan di dunia dan juga kemiskinan di akhirat. Bagaimana orang tersebut mengumpulkan di antara dua kerugian? Di dunia sudah fakir, kemudian tidak sholat, tidak puasa, tidak mengerjakan amal ibadah. Ini merupakan kemiskinan di akhirat. Maka jamaah rahimani wa rahimakumullah, hendaknya kita nasihati orang tersebut. Ya, kita ingatkan orang tersebut. Kita berikan kepadanya wejangan-wejangan supaya orang tersebut kembali kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bisa mengerjakan ibadah-ibadah yang nanti akan membuat dia kaya di akhirat. Bukan keadaan demikian terus sehingga dia menjadi orang yang miskin di dunia dan juga di akhirat. Bisa dipahami ya, insyaallah. Ya, insyaallah. Ya. Ada lagi? Pertanyaan terakhir? Ya, dua terakhir. Ya. Ada kebiasaan di masyarakat yang biasanya begini. Apa namanya? Jadi memberikan zakat fitri itu memang masuk kriteria antara miskin ya. Cuman dibagikannya misalkan begini. Seorang kakak membagikannya itu kepada adiknya, udah keluarga sendiri-sendiri gitu ya. Jadi masih masuk lengkap di keluarganya sendiri. Itu bagaimana hukumnya itu? Atau sebaliknya nanti adiknya gantian memberikan ke kakaknya. Masih kriteria orang miskin, cuman nggak menjadi tanggungan kan, udah keluarga sendiri-sendiri seperti itu. Ya. Atau memberikan kepada kakak, kepada anaknya, kepada cucunya seperti itu, diputar seperti itu, gimana hukumnya itu ya? Jazakallah. هذا الأخ يا شيخ يسأل عن زكاة الفطر، كيف إذا صرفها الإنسان إلى أخيه الصغير أو أخيه الكبير هو فقير أو إلى أبيه، هل هذا جائز أو لا؟ نعم يجوز، لكن الأب والأم لا ينبغي أن نعطيهم من الزكاة، ينبغي أن ننفق عليهم نحن، يجب علينا النفقة. أبوك وأمك يجب عليك أن تنفق عليهم، ليس تعطيهم من الزكاة ومن الصدقة. ليسوا فقراء بعيدين نعطيهم قليل من الزكاة ثم يولوا، لا، بل تعطيهم نفقة في كل شهر، يجب عليك أن تنفق عليهم.
تعطيهم كل ما يحتاجون. الأب عليك أن تنفق عليهم. والزكاة إذا أعطيتها لأحد أقاربك وهو فقير فهو أجر صدقة وصلة. لو أعطيتها أحد من الأقارب وهو فقير أو مسكين يكون لك أجرين، أجر الصدقة وأجر الصلة. Beliau menjawab, hukumnya tidak apa-apa ya, apabila dia memang berhak untuk mendapatkan zakatul fitri. Tapi beliau memberikan peringatan, orang tua kita, ibu kita, bapak kita, itu jangan cuma diberikan zakat saja, zakatul fitri ataupun hal-hal yang bisa menyucikan hati kita atau harta kita. Akan tapi wajib bagi seorang anak untuk memberikan nafkah kepada orang tersebut, memberikan nafkah kepada orang tua kita. Jangan memberi cuma diberi dari zakat fitri saja atau zakat-zakat yang lain. Akan tapi wajib bagi anak tersebut untuk memberikan kepada orang tuanya dari harta kita sendiri yang tidak berkaitan dengan zakat ataupun kewajiban-kewajiban harta yang lainnya. Walaupun apabila diberikan dari zakat fitri ataupun zakat yang lainnya itu boleh, bahkan bisa mendapatkan 2 ganjaran. Yang pertama ganjaran zakat dan yang kedua adalah ganjaran menjalin tali silaturahmi. Pertanyaan terakhir, Pak. Terima kasih. Pertanyaan gini, di mana tempat? Begitu, Pak. Terima kasih. Saya ulangi lagi. Di mana tempat yang sahih, yang dibenarkan secara sunnah untuk melaksanakan itikaf? Itu yang pertama. Yang kedua, mohon nasihat Ustadz, bagaimana memahamkan pengetahuan kami yang awam ini terhadap para alim ulama yang mengetahui betapa indahnya itikaf, tapi mereka tidak melaksanakan itikaf. Mohon nasihat Ustaz. Ya. Sepertinya waktunya tidak cukup ya. Ini udah 45 menit. Ya. Jadi pertanyaan ini kita jawab besok pagi insya Allah. Ya, besok pagi ada muhadarah sama Syekh lagi. Insya Allah pertanyaan ini kita jawab. Karena nanti belum beliau jawab pakai bahasa Arab, kemudian saya terjemahkan, kemudian penutupan. Tidak cukup waktunya. Jadi demikian ya, kita tutup ya. Nah, demikian mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat dan saya mohon maaf kepada penanya yang terakhir karena tidak bisa menjawab pertanyaannya pada kesempatan sore hari ini. Besok pagi insya Allah kita jawab bismillah ta'ala. Mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat, kemudian bisa menjadikan bekal kita di akhirat nanti dan juga bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kita orang-orang yang kembali ingat terhadap amalan-amalan kita pada akhir Ramadan ini. Demikian sehari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.